24º Congresso Brasileiro de Direito Ambiental. Estamos recebendo agora dois professores da Universidade de Costa Rica, professor Carlos Eduardo Peralta e professor Rafael Gonçalves Bayar. Professores, sejam bem-vindos ao canal do YouTube do Planeta Verde. Num primeiro momento eu gostaria de estar abordando aqui a questão das mudanças climáticas na Costa Rica. Então eu queria a leitura do professor Rafael no primeiro momento e em seguida o profesor Carlos Peralta. Muchas gracias por la invitación. Yo quisiera decirle que creo que el asunto de las mudanzas climáticas en la Facultad de Derecho empezó desde que creamos no solo los cursos de Derecho Ambiental, sino creamos unas áreas de énfasis, donde queríamos empezar a hablar de estos temas nuevos que habían en el mundo y que necesitaban los estudiantes empezar a conocerlos. Luego, en un segundo momento, creamos lo que es la maestría de Derecho Ambiental. Y ahí hemos estado tratando de ver la manera como la transformamos hacia problemas más actuales como el cambio climático. Y en eso los estudiantes igual hemos estado tratando de meter temas que tengan que ver con cambio climático en las tesis y los trabajos que hacen los estudiantes. Por ser maestrías profesionales, creemos que eso tiene que ir muy despacio porque el estudiante tiene que tratar de entender el tema y ver de qué manera, por ser una maestría profesional, eso puede servir para algo práctico en el país, ¿verdad? Ahí hay una propuesta de un tema que tiene que ver con descarbonización y tratar este tema con un profesor, Michel Prieur, que va a llegar en septiembre a Costa Rica, porque proponiendo ese tema es un tema que podría ser muy interesante en el congreso que vamos a hacer con él, en las actividades que vamos a hacer con él, y sobre todo para la Casa Presidencial, que plantea la estrategia, pero igualmente no hay una visión de, yo planteo el tema, lo que no hay es una medida de cómo ese tema, cómo esa estrategia realmente en la práctica va a tener un efecto real. Y entonces queremos empezar a medir eso dentro de Costa Rica. Las mudanzas climáticas sí, las estrategias sí, las políticas sí, pero necesitamos empezar a medir si eso es realmente, tiene realmente un impacto, si los objetivos que se proponen tienen realmente un impacto. Perfeito, professor. Carlos Peralta, a sua abordagem aqui, como é que essa discussão é feita na Costa Rica? O professor Rafael fez menção ao ensino, né, na Faculdade de Direito da Universidade de Costa Rica, das teses, dos trabalhos dos estudantes. Já há uma discussão na Costa Rica sobre mudanças climáticas, sobre governança, nesse sentido? Então, Fabiano, primeiramente agradecer pela oportunidade, sempre um motivo de grande orgulho, né, estar aqui no Planeta Verde, cumprimentar o professor Rafael. Enfim, é um enorme prazer estar aqui no planeta, participando dos congressos. A gente na Costa Rica está num processo para trabalhar a questão das mudanças climáticas a partir de uma perspectiva de pensamento complexo, a partir de uma perspectiva transdisciplinar. Como o professor Rafael comentou, a gente trabalha na pós-graduação e na graduação de maneira bastante insistente, no sentido de que a universidade tem um papel fundamental, né, para a formulação de pesquisa que seja capaz de formular política pública, né, para introduzir a variável da mudança climática. Concretamente, e de mãos dadas com o que o professor Bayar falou, a gente tem uma pesquisa no Instituto de Pesquisas Jurídicas da UCR sobre as perspectivas para formular um Estado ecológico de direito que seja capaz de lidar com as diversas perspectivas da mudança climática. Então, essa pesquisa, ela trabalha com os estudantes da graduação e ela vai de mãos dadas com um grupo de pesquisa que iniciou foi iniciado nesse ano, o grupo de pesquisa Direito e Sustentabilidade, da Faculdade de Direito. Esse grupo é conformado por professores da UCR, por estudantes da graduação e da pós-graduação, e ele trabalha numa parceria muito próxima com grupos de pesquisa do Brasil.
Eu até falo, inclusive ontem na minha apresentação aqui no Planeta, eu digo que o grupo de pesquisa nosso é um filho do GPDA, da Universidade Federal de Santa Catarina, se espelha na dinâmica dos grupos de pesquisa brasileiros e ele pretende, como um dos seus objetivos, trabalhar questões sobre o direito fundamental ao meio ambiente e, a partir desse direito, a gente trabalhar com a ideia de um direito a um clima estável. Consequentemente, essa possibilidade nos daria para a gente conversar, discutir sobre temáticas de litigância climática, não só na Costa Rica, mas também na América Latina. Então, é uma perspectiva holística de pensamento complexo, repito, que ela tem a intenção de promover diálogos sustentáveis na América Latina, de maneira que a mudança climática possa ser considerada a partir de uma perspectiva científica e técnica, né, introduzida através da academia, discutindo possibilidades de novas políticas públicas, de normas jurídicas que sejam capazes, de colocar a mudança climática de uma forma transversal, né? E nesse sentido de trabalhar também com métricas, né? Com indicadores de sustentabilidade que permitam, por um lado, determinar a vulnerabilidade, né? A partir das ameaças e dos riscos próprios da mudança climática, e, ao mesmo tempo, a formulação de instrumentos econômicos de gestão ambiental, de instrumentos de comando e controle, que considerem variáveis socioambientais que sejam capazes realmente de lidar com uma temática essencialmente complexa, que o direito fundamentalmente tem que trabalhar a partir de uma perspectiva mais integrada. Professor Rafael, nós dialogávamos um pouco antes dessa entrevista, o senhor esteve em Florianópolis, participando de cursos, e falava de um direito adaptativo. Então, eu gostaria de saber no que consiste, né, o direito adaptativo. Sí, hay una tendencia, dos documentos recientes. Aplicar el derecho adaptativo viene para mí como una consecuencia de la crítica que existe de que el derecho ambiental no está siendo lo suficientemente efectivo y eficaz. Entonces, dos documentos recientes y una participación que tuve en un diccionario que formulamos con una universidad en Francia, un proyecto LASCO, hicimos un diccionario de las transiciones ecológicas. Y de ahí, pues, notamos necesariamente el problema que en las transiciones ecológicas existe, de cómo el derecho tiene necesariamente que ser, y no solo el derecho ambiental, la mayoría de las otras normas que junto con el derecho ambiental tratan de fomentar cómo incidir en la realidad, cómo ser una tecnología social de cambio, ser algo efectivo. Entonces hay formulaciones para tratar de ver cómo se compensa que el derecho ambiental por sí mismo y por sí solo no está siendo lo suficientemente efectivo. Entonces, dos documentos recientes también de Naciones Unidas, un informe general al secretario sobre la falta de efectividad del derecho ambiental internacional, la falta de gobernanza a lo interno de la misma Organización de Naciones Unidas, de las mismas organizaciones alrededor de Naciones Unidas, que hay como 500 y 200, eran como 500 acuerdos y 200 organizaciones trabajando alrededor del problema del derecho ambiental internacional. Entonces, la crítica que hace ese documento era como una confirmación de algo que ya veníamos hablando, de ese problema de la falta de efectividad. Y el segundo también tiene que ver con Environmental Report que hicieron ellos, donde a lo interno de los países de nuevo vuelven al problema de la tecnología, al problema institucional, de que no hay una respuesta clara de los gobiernos, una respuesta inmediata, más rápida, pero en realidad yo diría que ahí es donde viene Adaptative Law, más realista y más medible. Es decir, porque nos hemos acostumbrado a tener documentos muy bonitos, estrategias, políticas, pero el problema es que no nos hemos acostumbrado a ver qué tan real y efectiva es esa política o esa normativa. Entonces sí, podemos crear una ley, podemos crear la estrategia, pero no vemos el impacto real, ni tampoco el derecho ambiental puede presentarse ante cualquier político, ante cualquier comisión y decir, mire,
Aquí está la comprobación medida, medible con indicadores y parámetros de que sí está siendo efectivo. Entonces, una de las postulaciones que hay es Adaptative Law. Y Adaptative Law lo que pretende es que el derecho, no solo, el derecho en general, no es aplicable, no es una formulación que esté hecha solo para lo ambiental. En las transiciones ecológicas el derecho ambiental lleva una gran dosis de importancia, precisamente por las formulaciones que tiene que hacer y precisamente por todos los bienes jurídicos que protege. Pero también incluye otras ramas del derecho, el derecho al consumidor, el derecho al ordenamiento territorial, etcétera, etcétera, derecho a planificación. Entonces, Adaptative Law lo que propone es que nosotros no podemos ver la norma jurídica del derecho únicamente como algo estático, como un monumento a una serie de referencias de problemas que se quieren arreglar, sino que tiene que ser algo más adaptable, pero visto en un proceso. Esto quiere decir que el derecho le va a costar mucho tratar de llegar a ser efectivo y eficaz si no tiene una buena gobernanza, no tiene un buen planteamiento, estratégico, político, que sea lo suficientemente igual adaptativo, adaptable, y que entonces el derecho, lógicamente la política va a reflejar ese derecho adaptativo, y la gestión igualmente tiene que ser una gestión adaptativa. Y la gestión adaptativa pasa por una relación de lo político, de lo público, de lo que es la organización administrativa y lo que es igualmente la organización a nivel de lo privado. Es decir, la responsabilidad social corporativa, los organismos no gubernamentales, todo trabajando alrededor de producir una gestión que realmente capte los problemas, capte qué no está siendo eficaz, pero inmediatamente lo traslade para reformar el derecho y reformular las políticas. Ese proceso es el que Adaptative Law y los organismos, estos mismos documentos que le hablo, están previendo que es una necesidad de que la ley sea lo suficientemente adaptable, porque si no nos vamos a quedar con un derecho ambiental sumamente encerrado, sumamente rígido, con una concepción clásica que tenemos del derecho, donde creemos que formular la ley y darle unos ciertos objetivos, con eso tenemos garantizada el cumplimiento. Entonces, Adaptative Law va precisamente por eso, flexibilizar un poco el derecho, tratar de movilizarlo a un mayor contenido de movilidad. Me hacían una crítica cuando hice la presentación de que si esto no era peligroso en ciertos regímenes. Y yo le decía que sí, a la persona que estaba coordinando la mesa, yo le decía que sí, claro, es un peligro. ¿Por qué? Porque bueno, hay gobiernos en los que si usted es demasiado flexible con la normativa o con precisamente los aspectos que usted está previendo como objetivos para cambiar la realidad, eso podría ser un peligro. Pero yo le decía que si estamos claros en que el trabajo se hace con la participación del gobierno, pero también de la sociedad civil, esa sociedad civil va a ser también un garante de que la flexibilización y la discrecionalidad no se la coma el poder político para hacer también lo que pudiera querer, ¿verdad?, políticamente hacer. Y sí es un peligro, pero es una propuesta. Hay que tratar de trabajar la propuesta con base en el conocimiento de esa realidad, cómo estamos midiendo que se cumple o no se cumple, e igual los movimientos sociales tienen que tener hoy una participación, a lo que se está hablando hoy de la participación ciudadana, y con esa participación ciudadana, pues lógicamente lograr que haya un movimiento lo suficientemente fuerte para que el poder político no se desborde. Perfeito. Professor Peralta, o senhor, além de acadêmico, professor na Universidade de Costa Rica, também tem uma interface com a produção acadêmica no Brasil, com obras, com livros publicados. Então eu gostaria que o senhor pudesse destacar para a nossa audiência os seus livros, as suas obras, a sua atuação aqui no Brasil. Eu agradeço pela oportunidade. Aqui no Brasil eu tive a possibilidade, o professor Rafael, inclusive, foi uma das pessoas que me apoiou para fazer meus estudos de doutorado e pós-doutorado aqui no Brasil. E dessas parcerias, dessa cooperação latino-americana que a gente conseguiu consolidar aqui no Brasil, a gente tem produzido diversas obras, diversas pesquisas que elas passam por diversas temáticas.
da área ambiental, sempre a partir de uma perspectiva que tenha como objetivo o diálogo do direito com as ciências naturais, o diálogo do direito com a técnica e com outras disciplinas. Entre algumas das obras eu posso falar do meu livro publicado pela Saraiva em 2014, o livro sobre tributação ambiental. É uma reflexão sobre as possibilidades da gente esverdear o direito, ecologizar o direito tributário, o sistema tributário, introduzindo a variável então ambiental nos processos que impactam de maneira significativa, seja através de uma pegada de carbono, de uma pegada hídrica. Esse livro é fruto da minha pesquisa de doutorado e pós-doutorado, foi finalista do Prêmio Jabuti. Além da pesquisa na área de tributação ambiental, a gente tem organizado livros em outras temáticas. O ano passado lançamos um livro, Brasil-Costa Rica, com o apoio da UCR, organizado por mim, professor Morato Leite, pela professora Analice de Carne, da Universidade Federal Fluminense, sobre água e saneamento básico no século XXI, Brasil-Costa Rica. É um e-book disponibilizado, inclusive, na plataforma virtual do Planeta Verde. Temos organizado obras também sobre questões relacionadas com biodiversidade. Trata-se de uma obra que foi produto de um projeto de pesquisa conjunto entre a UCR e a Universidade Federal de Santa Catarina, também está na Biblioteca Virtual do Planeta Verde. Mais recentemente, estamos organizando mais uma obra conjunta, Brasil-Costa Rica, sobre a temática Água, Florestas e Clima. O livro vai ser lançado em junho, julho, pela editora Lumen Juris, aqui do Brasil. Enfim, a nossa parceria, eu acho que está começando, ela se fortalece a cada dia. Inclusive com estudantes, né? Se deslocando, participando dos nossos eventos, não é isso, professor? É a terceira vez que estudantes da UCR participam nos Congressos Planeta Verde. Essa participação a cada dia ela se fortalece mais. O pessoal, estudantes da Costa Rica, têm um contato contínuo com estudantes aqui do Brasil. E a primeira vez que a gente participou com estudantes da Costa Rica foi em 2017, 13 estudantes. Ano passado a gente teve a participação de 10 estudantes. Nesse ano a gente teve tem a participação de 11, inclusive um deles, o Santiago Jiménez, integrante do grupo de pesquisa Direito e Sustentabilidade da nossa faculdade. Ele ganhou o primeiro lugar no prêmio José Bonifácio de Andrade e Silva, na categoria graduação. Um trabalho muito interessante sobre riscos, né? E planejamento urbano, desastres, enfim, foi um trabalho bem interessante. E além disso, a gente conseguiu fazer convênios de cooperação com universidades brasileiras, com o apoio do Planeta Verde também, para fazer escolas de direito ambiental, tanto na Costa Rica como no Brasil. Então, em novembro foi realizada a primeira escola lá na Costa Rica, participaram 27 brasileiros, do dia 5 ao dia 9 de novembro. E agora, semana passada, a gente participou na segunda edição, em Florianópolis, da Escola de Direito Ambiental, organizada pelo GPDA da Universidade Federal de Santa Catarina, parceria que se fortalece, que parte das perspectivas e dos desafios do antropoceno da sociedade de risco e que busca estreitar esse laço de latinidade. Professor Carlos Peralta, professor Rafael, muito obrigado pela entrevista, e a você fica o nosso convite para acompanhar as demais que realizamos aqui no 24º Congresso Brasileiro de Direito Ambiental.